viewers, welcome back to my new vlog. Hani hoilam so piro norongno ani ketar vlog. So tabok gyang hajago thangna nai tongo bor thana nai tongke amang norongno sogoi phunogano uskango je thangnai vlog norongno na mama bai mami ni kalbari ge bongnoro tabok thana nai tongo thangnai aro ge norongno phunogano tam khanyen thang teke tam ongya thomani di poromogol robon tomesa tenle tukares tabuk ge sokai jak dadu songo ge tv nai tongman kisa bai song haya koni naising tongmani ge amukha tabuk nganga jeng tora phaimani ge dol kaisa ka busuk rok bai buchu rok bai man nano dadu song bai ek khai songwi sugoi jeng tini chalai thalanyan ni phaileman ta jaga ge nano songno bo songoi charana ni hine ge koyango bai nuk na bo eng mamu songoi tongo ge angkaro tabuk ready khlai tomato rok rawi ri tongman tang gen rong nai tongdan blog no pasang jora sanga pro kok sala ge tei songwi tongmani no bat tam sanai blog o kanan lahi jago bai song gam bagang hajak afro dabing khairi siwanu lo hini no haino kok salai nei ang kam khlai tongman ta ge norong nai tongdan blog no pasang jora ang tabu songna ni bagai chicken songna ni bagai tabang ready khlai tongo ke tomato rok rawi nai jotono ready khaiba ko bai nong phunogano norong nai tongdi an blog no pasang jora tabuk ge ko norong no khuna ang yang tomato rai tongo gyapro kok saman tam tom kok sai tono gyamu saman ya jinga pro ko nano bai khai aingo mamui ready khai tongo kang ka tomato rok rawi nai mani rok ready khai ri tongman tam ke nano mo tongo bat nano bo laijo bor joto blog ko kanan laijo ke ba ang niji nan mo khangchimi sagai nai blog khai tongo ge norong nai tongdang tam khlai nong phunogano ready khai ri tongo ang jaga tomato rai tongmani ke amorong no kaham ka rawi akoi ruoi sui de nai tangke ko rai pe be kha rawi nyang ro busli rok tomato no busli rok sogoi tongmani ge nai tongni blog no pasak jora songlai chalai nei ta jengtini gai ko ang o jaga rabaya ko bai suna ni hinai nei tabuk oro kahama ka poriskar ka sui de nai omoni porikha tomato rabaya ko bai ang o jaga phantok bo baja khainai mungsa hinai phantok rai tongmani omse chakor da bugyang kha ang da rana ringyang kha tasta sajre haikes marasu rai ne suka amsaka chakor bugyang kha bo ge phantok no boi kom tikai kiting khlaiei baja khlaina hinai rai tongmani ang ge joton ready khai renai ang ka bai ke songnai ta tini gai norong nai tongdi an blog no pasang jora iko tabuk khai bai mui songwi tongkha sombari rekha tini kha mui thoksinai nasingdi o jaga jotono mosla pyaz risum moso jotono rubai kha ge tabu chicken songnan bagai mosla ri rekha ta mosla box rekha ge ko nukhna naro mixture ro mosla khaimani ge mui pura kongoi thang mane tesa goi thangta goliwoi ge yang khai gudok laifang alu gudok chanan ne gudok box saja ge ko tabuk gangkai mosla ready khaibeke mui songnai ta mane sokom baji beke ko alo baji narokjak chicken songnai ge tabuk gang tu yango mikhitung ro jotono mane tamsana mosla rok je songnani majang jotono ready khai kam bai khangke yang kisa asugoi tomi gang res khainai gai norong nai tumbi ani blog no pasak jora norong o blog o ani mokhang mang nongnai do bai song lai si jak bai ge ko yang khai dadu song nano song asung laijak
mamsong jong bai song ga tengo yang ka hai yang go tv nai tong wang ke tv sarong jak ke ba amni bagi sang apro kok salia dabing khai mari su tv sarong jak gan choli tong angke to hazu tong mo jano ge mamsong to lo yang bai song kai ge nong nai tong nan blok no preso gora dabi song hai ka i kono khuna no rok song lai ma jak omo bai song khorong nei ge yang dadu nano song engono song lai tong layo angkai tv nai tong mani je ready khai na ni joton ready khai be khang borok song tong ka bai song song nang borok song lai ka yang hai to yang go asuk jak goro papor set bai kya mane seri tong tai kotai set janai order tong ko anga phan tong ko set janai mokai an bagai dadu no phone cover bo painan ni call khayo do gian bagai uti phaidin samase boda tai paina rangsi sa nala slaro ni haisi pai to hesu kuno krita simple tui phaikia mo khate kaisa samsung ni tabok guys sumai salane tisrap chutong hangga guys tabok gai ko mai chana ni khur lagya chicken yango ak baja ke salad rok gudok tabok mai chala sinai tasang tabok ge jabo ya ko bai jeng nongkhor lagya horbong khangga ba te khoroksa dadu bo sungno tunri sinai bin gari bai ko jeng tang nongkhlai tong lagya bai songbo ayang jeng side kaisa on tong bai ungka ba jabok sungno dadu tuni klang sinai horong ka ne ko ta ka jeng thang tong lai kha ke no belakena hambai ania tak su jora suk blog nai hemen bagai kha khayo no rong blog no bo nai be no ne ge chajar tong like share subscribe khanya ta pon di to no hor ka ham